man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moria, tetap salam tangguh, salam kekelengen man bandu kerina. I bas kita memasuki PA Morianta minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kami, si lit i bas Runggun Pasar Pinter Klasis Binjai Langkat. Tetap semangat i bas Tuhan. Bage pe man bandu senina Moria kami si lit i bas Bambu Raya, Tebing Tinggi, Bangun Mulia, bage pe Sukma Indah i bas Klasis Kampung Lalang. Bage ka pe man bandu kam kekelengen kami senina Moria si lit i bas Tiga Jumpa, bage pe i bas Runggun Sumbul, mejuah-juah. Bage ka pe si lit i bas Klasis Tiga Binanga, Runggun Limang, mejuah-juah senina Moria. I bas minggu enda tentuna semangat si lit i bas kita, ras pe gegeh si ibereken Dibata, si pakeken guna ngorati Kata Dibata, ikut kita kerina i bas PA Morianta minggu enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam, tetap semangat, si pindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengenndu si nemani kami, Tuhan. Ajari kami tetap lako banci njadiken Kam sebagai si utama ras si pertama i bas kegeluhen kami, si ngaturken kami bagi si sentudu ras sura-suraNdu. Pimpin kami i bas nehken KataNdu, Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Ulangen pasal 28 ayat 43 seh ku bas ayat 46. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bangsa si deban si tading i negerindu reh dekahna ertambahna kuasana. Sedangken kam reh dekahna reh urakna kuasandu. Melala senna si man pinjamenkenndu, tapi senndu la lit sada pe man pinjamenna. Dungna ikuasaina kam, janah kam ngikut-ngikut naring. Kerina mara enda jadi sikerajangenndu janah lalap la erleka ras kam, ngayak kam kernep kerina. Erkiteken la iikutkenndu Tuhan Dibatandu, ras la icikepndu kerina undang-undang si iberekenNa man bandu. Mara enda ndai jadi sada tanda ukumen Dibata man bandu, ras man sinursurndu asa lalap seh rasa lalap. Mejuah-juah Moria kerina, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Alu tema, Ikutkenlah Tuhan. Salam kekelengen ras mejuah-juah Moria, salam tangguh i bas Tuhan. Uga beritandu kerina tentu mbelin pengarapen kami. Kam si tetap bergabung i bas channel YouTube kami enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Sehat daging kulandu, ibereken Tuhan gegeh kengasupen i bas kam ndalani kerina pendahinndu si tep-tep wari. Damai sejahtera nemani jabundu. I bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, adi ngerana kita soal ngikutken Tuhan, sada hal lebe pertanyaan si harus sijawab, emkapen, kai kin erti ngikutken Tuhan? I bas kita memahami arti mengikut Tuhan e, e maka lit komitmenta i bas ngikutken Ia. Sada hal lebe sope sipahami arti mengikut Tuhan. Adi kataken pengikut, berarti si pertama lebe, si tempatken dirinta arah pudi si man ikuten e. Sebab si ikutken kita e jadi pola anuten, jadi contoh, jadi yang terdepan si lakoken, si bahan, gelah kita si ngikut-ngikut pe banci ngikutken bagi si isura-suraken si man ikuten e. E maka, i bas kita ngikutken, tentuna kita enda ngikutken ise? Tema Morianta ngatakensa ngikutken Tuhan. Berarti si bahan posisi terdepan Dibata e jadi hal si man ikutenta. Posisi Tuhan Dibata si arah lebe e, enda jadi sada posisi penting si mengubah, si erbahanca kita ngikutken Ia. Jadi i bas ngikutken Tuhan, tentuna enda menyangkut ku bas keputusen si jelas, ras pe i bas ngikutken Ia menjadi komitmen si harus sidalanken i bas kegeluhen si tep-tep wari. I bas kita ngikutken Tuhan, berarti kita menjadikan Tuhan e jadi pemimpin kegeluhenta si tep-tep wari. Menjadikan Tuhan e menjadi harapan hidup kita sepanjang kegeluhenta. E maka i bas kita ngikutken Tuhan, berarti i jenda kita menjadikan Tuhan jadi pemimpin yang utama dan yang pertama di dalam hidup kita. E maka kai syaratna si harus silakoken i bas kita ngikutken Tuhan? Syarat si ibutuhken i bas kita ngikutken Dibata la hanya terjeng kata-kata ngenca, tapi enda harus teridah i bas pikirenta, karakterta, gaya hidup kita setiap hari mengarah kepada cara Tuhan ngaturken kita. Enda banci sibandingken i bas kitab 1 Yohanes pasal 2 ayat 6. Adi kita ngatakensa kita mengikut Tuhan di dalam kehidupan kita, berarti seluruh gaya hidup kita menyerupai seperti Allah kehendaki di dalam diri kita. Enda jadi sada pemahamen man banta, gelah banci kita memahami ngikutken Tuhan e menjadi sada hal si erbahanca dat kita keriahen, dat kita damai sejahtera di dalam mengikut Tuhan. Enda bagin si pemena. E maka masuk kita bagian yang kedua, i bas ngikutken Tuhan e, i jenda tentuna kita mempercayakan kehidupan kita i bas pimpinen Dibata. E maka alu tutus dan memiliki komitmen kita mengikut Tuhan dengan cara berpikir kita, dengan karakter hidup kita, dan gaya hidup kita setiap hari. Alu bage enda banci sibandingken ras kitab 1 Yohanes pasal 2 ayat 6. Mengikut Tuhan teridah biak e i bas sikap kegeluhenta si tep-tep wari. E maka si nomor dua, i jenda si menjadi bahan PA-nta emkapen, uga sikapta i bas ngikutken Tuhan. Sikapta i bas ngikutken Tuhan adalah kita harus bersedia dan memiliki motivasi si payo i bas ngikutken Dibata. Bandingken Lukas 9 ayat 62. Gelahna i bas ngikutken Dibata e, kita enda labo perukurenta si man ikut-ikutenken, tapi perukurenta si man pelimbarun i bas kita ngikutken Tuhan. Si nomor telu, kai pasu-pasu man kalak si ngikutken Tuhan? Sebab adi ngikutken Tuhan e harus jelas kang me bage. Adi siikutken enda kai kari ulihna man bangku, kai dampakna. Jadi bas poin si nomor telu enda, kai pasu-pasu man kalak si ngikutken Tuhan? Adi sioge i bas pasal 28, secara menyeluruh ayat 1 seh ku bas ayat 14, piga-piga poin siangkatken kami ulihna emkapen, kita akan dijadikan menjadi bangsa yang besar. Adi i bas bangsa si mbelin e, tentuna i bas kai pe enda lit pasu-pasu Tuhan erdahin. Baik i bas kesejahteraan bangsa e, i bas ekonomina, i bas sura-sura si mehuli ras si debanna, tercipta i jenda pasu-pasu Tuhan si erdahin. Bage pe lit pasu-pasu Tuhan enda banci ialoken kerina kalak si ernalem ras ngikutken undang-undang Tuhan. Bage ka pe teridah pasu-pasu Tuhan e la terjeng i bas pendahin, tapi bas ingan tading e pe teridah, enda i bas ayat 3. Bage ka pe sangap nggeluh ertuah bayak, i bas ayat 4 ras si debanna. Melala kal ulihna pasu-pasu kalak si ernalem man Dibata. Enda banci sioge ayat 1 seh ku bas ayat 14 i bas pasal 28 enda. E maka si peempatken i bas kita ngikuti PA Moria enda. Adi ndai lit enda ulihna man kalak si ngikutken Tuhan, tentu lit ka enda dampakna man kalak si la ngikutken Tuhan. Si nomor empat iangkatken kami jenda emkapen, kai ukumenna adi la kita patuh man Dibata, adi la kita ngikutken Dibata. Enda penting kal si inget. Bagi kata enda ipeseh Musa man bangsa Israel, adi bangsa enda patuh, pasu-pasu Tuhan simpar man bana. Tapi adi bangsa enda la patuh, pasu-pasu e salih jadi palu-palu. Adi sioge i bas ayat 15 sampai dengan ayat 68, si lit i bas pasal 28 enda, Melala kal ituriken i jenda ukumen si ibereken man kalak si nundalken Dibata. E maka Musa iajukna kal bangsa Israel, ula tundalken Dibata, ikutken perentahNa, ikutken undang-undang Tuhan, sangap sikerajangen kalak si ngikutken e. Jadi i jenda ikataken arah Kitab Ulangen enda, khususna si menjadi perikopta i bas PA Moria, ayat 43. Kalak si la patuh ngikutken perentah Tuhan, la banci lang kegeluhenna tetap enda ikuasai bangsa si deban. Reh dekahna kegeluhenna bagi jantung galuh, reh dekahna, reh kitikna, kuasana, gegehna, ekonomi semakin lemah, perbeben semakin banyak, seh maka semakin kerdil kehidupan bangsa Israel. Jadi enda ancamen si cukup berat kal iadapi bangsa enda, adi la kin ia ngikutken perentah Tuhan. E maka ayat 44, i jenda pe Musa tole ngangkatken, adi kalak la patuh man Dibata kegeluhenna terjeng ngikut-ngikut nari nge ngenca, la lit gegehna, la lit kuasana, la lit kemampuanna guna ngelakoken sada hal untuk membebasken dirina. Kegeluhenna, ketergantungenna tetap nandangi bangsa si njajah ia, si ngkuasai ia. Cuba min Moria si iukuri, adi geluhta terjeng ngikut-ngikut ngenca labo sikap e. Baba kalak kita gawah-gawah ngikut-ngikut ngenca kita. Baba kalak kita ku tiga ngikut-ngikut ngenca dahinta. Merhat kita man es campur, merhat kita man mi goreng, terjeng ngenen-ngenen ngenca. Tukur ningen ma lit sen, terjeng ngikut-ngikut kal ngenca dahinta e, latih kal e. E makana ayat 45 ikatakenna, si paling bahaya kal emkapen. Mara jadi sikerajangenndu adi la kam patuh man Tuhan. Enda seh kal sedihna arih. Sada mara pe adi reh man banta, sada perbeben, sada musibah, kalau datang ke dalam hidup kita, pasti itu cukup berat untuk kita lalui. Enda akapndu mara jadi sikerajangen kegeluhen e. Enda seh kal latihna e. Kita kerina ingan mara e. Bas kita kerina mara kelesa e terjadi. Segala musibah-musibah itu ada di diri kita. E cukup berat pergumulen e, la terjeng bas kita ngenca ayat 46 iberitaken, tapi sampai kepada keturunan kita, sampai selamanya. Itu akan kita terima satu beban yang berat bagi manusia. E maka kata enda tentuna mengingatkan seluruh Moria, adi bagenda kal enda ulihna adi la patuh. Tentuna i bas PA Moria enda si pelimaken ate kami imunculken kami i jenda. Kai komitmenta adi enggo siangkai Kata Dibata enda si menjadi persinget man banta guna sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari? Apa komitmen kita? Komitmen kita i bas kita ngaloken kata enda si harus sidalanken i bas kegeluhenta, sada lebe. Ikutkenlah perentah Tuhan. Jadiken Ia pemimpin hidup kita. Jadikan Ia si ngaturken kegeluhenta. Ras pe berelah kegeluhenta enda dipimpin oleh Tuhan. Ras berelah kegeluhenta enda ikuasai Dibata. I bas kita mbere dirita ras erpengendes man baNa, i bas ngikutken Dibata e, amin pe mberat nge enda ngikutken Dibata, beraten nge enda adi la Ia si ikutken. Menentukan pilihan itu adalah tepat sibereken, "Aku akan mengikut Tuhan," menjadi keputusan dan pilihan yang utama dan yang pertama i bas geluhku. Endam si menjadi komitmenta. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda lit dua si menjadi penungkunen. Si pertama, rikutken nats PA Morianta, kai ulih patuh ngikutken Dibata. Ndai enggo iangkatken kami. Mari kembali kari ogendu i bas Ulangen pasal 28 ayat 1 seh 14. Ulih ngikutken Dibata e, emkapen pasu-pasuna kita sebagai anak Dibata memiliki harkat dan martabat hidup kita. IberekenNa man banta kecukupan hidup. Ipasu-pasuna inganta tading ras pendahinta. Ipasu-pasuna geluhta seh ku anak kemputa. Sangap kita nggeluh ibahanna. E ia ulih patuhna kita ngikutken undang-undang Tuhan. Tapi ula lupa, labo enda kita terlena dengan apa yang ditawarkan ketika kita mengikut Tuhan. Tapi i bas ngikutken Tuhan, nina Tuhan Yesus, harus bersedia persan kayu silangndu, e maka siikutken Dibata. Si nomor dua, turiken kai si enggo silakoken i bas njagai ras ngusahai taneh. I bas kita ngikutken Tuhan, tentu melala perentahna si harus sidalanken. Salah sada njagai ras ngusahai karya ciptaannya. Jadi i bas penungkunen nomor dua enda, tandana kita ngikutken perintah Tuhan, engkelengi taneh e dengan menjaga dan merawat ras mengusahaken uga maka taneh e produktif. Uga maka taneh e sehat, enda la banci lang, harus dengan tindakan konkret banci silakoken. Kita tidak mengeksploitasi taneh, tapi kita mengusahaken gelah taneh e pe mehuli ia ras guna kiniulinta ka kerina. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Pasu-pasu enda gelah banci erguna i bas kami makekenca i bas geluh kami. Pasu-pasu kerina MoriaNdu si tetap ikut ras setia bergabung ras kami, ras si ngikuti PA Moria i bas minggu enda pe. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.